Nochdaidh facal air an sgrìn ach bidh cuid de na litrichean a dhìth. A' cleachdadh na litrichean a th' air fhàgail, feumaidh sinne obrachadh a-mach dè am facal a th' ann. Nach tòisich sinn ma-thà, dè a' chiad fhear? Ceart. Ò. Cat. Cat. Tha mi a' smaoineachadh. Furasta, a' chiad fhear, furasta. Dè an ath fhear? Ò, grian, tha mi a' smaoineachadh. Tha sin ceart. Math dha-rìribh. Fear eile. An e? Peann, 's dòcha? Peann, 's dòcha. Yeah. Tha ceart. Tha sin ceart a-rithist. Ò, tha am fear seo doirbh. Tha mi dol a ràdh. Tha mise a' smaoineachadh solas, ach chan e solas a th' ann. Saoil dè th' ann? Chan eil clue agam. Mise nas motha. Dè th' ann? Spòrs. Ò, follaiseach a-nis. Ò. Leabhar. Ò, tha mi a' smaoineachadh gur e. Ceart, tha mi a' smaoineachadh. Tha, math dha-rìribh, Beth. An ath fhear, reòiteag. Ò, bha fear sin. Reòiteag. Bha ceart, math dha-rìribh. Fear eile. Buntàta. Tha mi a' smaoineachadh. Tha, 's e buntàta a th' ann. Agus fear eile. Ò, mo chreach. Television, tha mi a' smaoineachadh. Ò, 's dòcha gu bheil thu ceart. Tha mi ceart. Tha mi ceart. Tha fear sin fada. Tha e fada gu dearbh. Agus, ò, chan eil beachd sam bith agam leis an fhear seo. Tha e gu math fada. Ò. Fiosrachadh. Ò, mo chreach, bha sin gu math duilich.